Gma-tneɣ Racid deg Uẓeffun yesteqsay, yenna-k iẓur si-sneɣ yiwen limam, umbeɛd kra lweqt belli llebsa-nni i yelsa akkenni ur zeddiget ara, tella deg-s nnaǧasa. Anɛam. Yenna-k tura yesteqsay ɣef yiman-is, yenna-k hal taẓallit-nneɣ nekkni tura, limam-nni idebber aqerruy-is, mi nekkni mbeɛd taẓallit-nni ad s-nɛawed, tettwaqbel, ulac fell-aneɣ. بارك الله فيك الحاج. Limam, tagi feṣlen-tt lfuqaha, yelha ad tt-yissin yiwen. Limam ma yeẓẓal s medden, ikfa taẓallit, truḥ, iɛedda lweqt-is, imekta-d azekka-yin, ass n azekka-yin, belli yesɛa matalan nnaǧasa yeɛni deg userwal-is, kada, deg uqendur-is, kada, ila lḥaǧa yumsen, u neẓra nekkni i wakken taẓallit ad tṣeḥḥi, ilaq ad yili yezdig, ccuruṭ ṣṣiḥḥat ṣṣalat. Ṭṭahara. Ṭṭahara, meqqar ṭaharatu llibas. Llebsa ilaq ad tili zeddig. Imekta-d. Lɛulama feṣlen-tt tagi, nnan-d belli taẓallit n lma'mumin tṣeḥḥa, u tṣeḥḥa taẓallit-nsen nutni, ur sɛan, ulac fell-asen, ur ttɛawaden ara. Ma d netta, ur yettawi ara ddnub lɛulama. F ayɣer? Axaṭer-nni d tuttin i yettu. وقد رفع القلم في النسيان. U iɛedda lweqt tẓallit. U ma yella yiwen n lḥadit ɣef Ɛumar ben Lxeṭṭab di Lmuwaṭṭa Imam Malik, anda Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab yiwen ubrid iẓul s medden, u netta yella ɛla janaba. Mbeɛd imekta-d u yella iẓul s yis-sen ṣalat ṣṣubḥ. Après, icreq-d yiṭij, lweqt n ḍḍuḥa. Imekta-d belli yella ɛla janaba u icucef ara. Amek i yexdem? Iruḥ icucef, iceṭṭiḍen-nni isard-iten, u iɛawed taẓallit-ines kan. Tinna-ines kan i iɛawed, ama taẓallit n lma'mumin ur snin ara ɛawden. Ɣef annect-agi imusnawen n lfiqh, tcerɛit, qqaren-d taẓallit-ines netta ad tt-iɛawed, ama taẓallit n lma'mumin tṣeḥḥa, ur sen-iqqar ara ɛawdem taẓallit-nwen. Akka. Ad k-yeɛfu Rebbi, a Ccix.